Итюгин болун күндү сакасырин олохтоохторо көк экранынан тетим сака ражетиндүңү истер көрөр баржаммут. Тетим чаха чевдик берилетин сагалыр, эгинин бирге бола келлебит мен ытаатчы Индира Сафронова, режиссердар Михаил Эверстафонна Мария Новгородова. Күндүстэчилербит бүгүнү бириге биге гепатит ыс тухунан кепсетиякбит, ону теңе сүрөк ырытын тухунан эмее кепсетиякбит, онун бүгүнү бирине көтүтүмө. Бихигини истин, бихигини көрүн. Өскөтө жагатеттен таксан барары жарайып баллах катына, тетим ден сыхырыны качайдан, оннар ажен истесте аянныяк катын, каннара хылжа катын сөп, эбитер НВК сака ден сыхырыны качайдангыт, көрө-көрө эме тугу багар гыныяк катын сөпсе бу сыхырыныңе барыда. Күндүз тэчербит, бэтин саготтон бихиги доробия тухугар оттон үлэлэхэр жомут, олкурдук бирибит доробияга туханна, үрін қалатта қанялар бұткәлендер бияқа кепсиллер-епсиллер сөйбе ама болалары. Ол құрдық арасыер дүнен ыс гепатиты ұтары оқсуғар неделі ұтылды тұрары. Бұтығынан республик әтәйіғын 2 нөмірді кейін эпидемиологическай адил хебедісіе эпидемиолог Христина Атласова кепси-епси кәлі. Үте күнінен, Христина. Үте күнінен. Бұ эпидемиологическай адил эпидемиолог инден оттон бу маннык бирас атын иде диякада аха идени инни кин тухунан билмени күн айстыбеп питчи беги оттон бастатан туран ити тухунан билехпен багарабын эпидемия эпидемиолог эпидемиологический отдел да аха бу тухунан билехпен да багарабын үтө күннен сүйдө истечилерге эпидемиолог тен кредик албакыйбыт бете боло узкого специальности мен например булана бу балага үлгер булдагам экстренная больницага РБ2 аны булдагана арастах булар эпидемиолог кандай үлгер кеттен например мен булдагана стационарный эпидемиолог госпитальный болобун поликлиникага ала баалар Роспотребнадзорга эпидемиологтор баалар центр бюджетох СССР балдар, борсудук этте хади. Ну, ви военный эпидемиолог эми балдар. Вот. Эпидемиолог булгана кылгастетте кана булгана лечение пациентам непосредственно кыттыбат, хеп на. Аны кине булгана токка кыттыр дехаби изучает заболевание. То есть булгана гырыны булган токтотор, профилактика орор, улаханны тенибетин кана токтотор булга эпидемиолог ди. И вот, и с населением работает. А что он отдел ГТР какого-то? Бег отдел ГТР испыт, и он брастер быт. Мен заведующий была бы, он икки брастер дах бы. Улагат кюнай альбах? Ага, кюнай альбах, кюнай буллаган отделение работан кытты удалибит. И с пациентами работаем, и с врачами работаем. Барларын кытты удалибит. Беги бу невидимого фронта курдык хазер булак бити. Тукарчык ондук болгон себептен. Ага, балыгага. Жетон бу он токсус чыгылага дээрим гепатит ыс гепатитты ыс гепатиттик маннык утары оксуу неделети ытылды турар ди. Ага. Чабастатан туран маннык тияка гепатит тен тугуй онна кас көрүңнөгэй. Гепатит тен булагана воспаление печени болор, хэ? Олата тымны. Ага. Инфекционный болар, неинфекционный болар. Бул кини клеткалары алжананнар болган. Инфекционный кирен, он алжатар. Клетки печени, соединительный ткань, он наболлагана тох по ткань жесткой болар. Он наболлагана и он болан хроническая грыга сироз какой болуяр. Он, конечно, сироз еще дюкам тебе тяжко, ходит по легко, ну и рак печени какой болуяр. Не опасность, да? Он наболлагана без кайунер гепатит, А, Б, С, Д, Е болар, хэ? Ну, когда ты ходишь, там была адаптация. Гепатит А, Е, мне было бег А костер. А, Е была она через воду, китибитуну, загрязненную пищу и грязные руки бреллер. Б, С, Д была она через гемоконтактный, олебетарханный бреллер. И половые контакты бреллер. И немедицинские услуги мне берут.
Билигин не медицинские услуги у нас сайдан турарди бехага. Ола бетер не медицинские услуги дин этеха барстой дукти маникюрный, педикюрный, тату, пирсинг, все. И татуаж бровей, но оттора барандарди. Ну, конечно, ты нага кутапан, хэп, донор кутаматаранкана. Ты боллагана, ты не медицинские, это боллагана, где проводит, не проводится стерилизация инструментов им было все. Обычно блин была она очень салонна, реген уже стерилизация, им бартим бельдер была гади, им тоже невыгодно, что кандар бельдер тахсар была хембир. Кандага дюбда, кандага дюбтер пациент, кандага дюбт киеди. Блин была она стерилизация, это им блин кюстахту гуля литрор. Ну и, конечно, оборудование у нас бир сельга турбаттар, парату усовершенствуется, производители бёта, дезинфекционные препараты, средства им бёта, эти блин. Олина, кота, он, конечно, но обязательно сырахтах молохана. А что она, а он е, ага, эти уттан, кухана, стан, или кирдах, именно кирдах, тан, ага. Уттан лишний гигиен обязательно соблюдает, хана, да. Сапантон, колобра, чете ол гепатит, да, мин бильбекке хаджамын сеп, арай, оно бебер, бута балхиаган кэтэр бэппюнин сеп, ага. Маны кайда кары билекпун септу араха гепатит табы, бунду кайда ахтунге? Эти гепатит сы именно бүгін бейте бабуте. Кадык билебет, өрбай билебек, кэхаджаған хөп. Кейм улақын маны клиникатын аттаған маны грипп курдук. Ету ол поздник остадия. На кейін ха билебет. Олейн болаған эти гепатит сы ласковый убийца ден аттылар. Аргайды колорор кейін, ну... Гвертандарар дихосепти. Эти булана обычно случайно билялдар жонар бэйэт оқтарын. Медосмотр гахаджан, экстренный дуплановый операция булар турдагана. Иген бир обязательный булалар бақтады анализ. Диспансерсация. Да, онны билян тақсар обычно. Жонар билбеттіра. Олейн хроническая гырга кубулуян қалар гепатит эс. Ну и, конечно, из-за этого отбег боли гыры үшкір. Все, потайте диспансеризацияға ең әшек білдерді? Ага, диспансеризацияға ең әхе. Все, потон гепатит үстеті бітті. Ага. Сақы хергер үтчоғына бұл үс әлбәқ түй бітер атыттар балырды? Балыр, а, превалирует әлбәқ кердіақтанды. Ну, это бұл... Онна болған екіс местаға сы тұрар гепатит, и онна бі үйіс местаға. Этілер үйен на передовой тұрарлар. Ну, әттіқіна бұлырынғытта, әлдірі ғыттыне у нас процент күтча бұд. У нас потому что диспансеризация күштақты күләлдер, вакциналақ бұд атын тұқтан, атын гепатиттартан енде. Ол еттен хен күтчан тұрар. Эти стерилизацияын өтті күштақты күләләнерер болан күтчігір. Бир. Уна жондар имен бәлірі күрәлдер болдағады. Эти даже не медицинские услуги тиен барандар хен бир. Любой пациент көрер. Меха бұл раз түгі берділер дұ, барды запечатанна, медицинский сотрудник перчаткатын кәтті дұ, енді бардың көрәділері пациент. У нас уже люди осведомленные, ол еттен безопасность өтті күстіақты көлі де тұрар дейхмін мағарауын. Чебет жоттан. Онтан қоларачы бұл гепатит үс үрінан үрейдаққа бұл кейі организмығар тұғылар е болар. Гепатит С, конечно же, особенно печени хайыр. Гаратынарар болдағады. Ол печен болдағаны тканя уже рубцы болан, кровоток үші дүк әргейбәп болан тоқ болар. Повышается давление. Из-за этого была на пищеводке микроведечение болон сөп, желудка микроведечение болон сөп. Оны болды ана печень бәті улыққан функцияларын уже оңарбап болан қалар. Функциялары болдыған это метаболизм, обмен веществе, детоксикация, это олы бәтір болды ана токсинеры выводиканар. Ну и белки әргетерхі. Хамы главный тоқтар олеттен... Пациент погибает летальный исход из-за цирроз болар. Он болдағаны токсиндары бәйті жа өлірін көәхер. Просто түкетті қоңдыға из-за токсический хейтіға. Бәйтін ұшы бәйтін көйбат организм тұғын.
токсикологической вредности. Из-за этого вот человек летальный исход был. Ну и рак, конечно. А ты тебе вакцина вардитим бат? А что она гепатит эскин, она вакцина варда? Ох, гепатит эска вакцина хох. Ой. Гепатит бега, он на агар вакцина бар. Сега болдан вакцина хох. Но я этим это, гепатит эс полностью излечим. Полагане, ей болан арай гарит, тебе смотрю гади, кто-то макает, паникала бакает, по месту жительства тягает, и гитин он на болан направляет инфекционисту, инфекционист и гитин уже диспансеризация, учетка уже лар, и противовирусный препарат уже начинает, противовирусный препарат где-то 2-3 месяца игр, он на химбир анаэстерген подтверждает дигин, он на болан полностью излечим, но ол полностью үтерім барынғыд, еге боланы қат омега дизихатын сөп. Қат омега дизихатын сөп, ол еген әме апаған айдам дағы текім барымды. Оны вакцина білеген пока ағы, но думаю, в скором времени, в будущем, бар болуден әріне біт. Ото бұл гепатит үріні ұтары чоғына бұл бігеға сақа хергер оқсуғы төкіш тақтық барарай? Күстәқтік барым дем әті, бейі болаған, бәм балым егер көпсем де, бәм балым егер, например, бейге олық тоқ. 28 июля, например, ден барбы с гепатитом болар әп, онын әбізәтінің әсіне сотрудникімі көпсебет, онын бұл үйерәғын үйтар болақ бітті. Сотрудниктар бұл көпсебет, и пациентам әбізәтіні брошуры, бардың көрдірері болақ бітті, әділеңе барды көпсер. Пациенты осведомлены дейін барын, ұшы білілдер егіне ұлықаналары. Мені бұл ана, конечно, ты с населением күстақты көліліға нады. Гигиенадың егін личный гигиенадың бардың соблюдайды ханады. Сөп, онтың оны главный етігі әпәті бетті пути передачы дейін қайдақ барын. Қайдақ барылар еді. Гепатит С болдағына, әті через кровь барылар болдаға дейін. Қан қайдақ? Например, трансфузия, гемодиализ, переливание крови, операции. Кемтенер ассистент. Да, кемтенер ассистент. Сөп, әбетер необработанный инструментын бұрыған сөп. Но в основном болағаны ғаджалар наркоманы. Инъекционные, которые из одной иглы, общая игла лахтыр, он на барабирке хайлы. И, конечно, биологические жидкости, ме тора паппыт, половой контакт, ме барын сөп, через слюну, ме барын сөп. Но обниматься, целоваться, иген, котталахох, лидит тухар, кен, гепатит салахчанарга. Вот, он улагана, эти... Не медицинская, это были на сайдентру болгомтану гурухм барабун, что это? Эти татуировка, маникюрка, им бар, кыргыттар билим бар, маникюр, педикюр, татуаж, им бар таде. Оли, тен, анды карюхоту надо, бейағдан қарсыматан кемді қарсыват. Эти одноразовый крафт пакеттақ, барты перева сарылдықтақ, ян уже били общий тугунан тутулдық. Көрін тұртақ, нарылдықтақ. И дома даже есть из гепатит эстақ, ян тұнар оларға тибелгеде, ан тұн бар болын сөп бұлады. Онда болан личный гигиенін әбізәтін тұтуға құтынады. Это получается индивидуальная зубная щетка, индивидуальные маникюрные принадлежности, бритва обязательно. Это бритва была на кандрын, кожа повреждает батаде. Он тон и киски, он уже на книге гасастар. Олеген, тон личная гигиена ден бар бұлықтақ бұлады. Бритван бәңгені бұлықтақ, шөткен бәңгені, қолыра памадан күтті бәңгені ден болыр бұлады. Бұқарақ туға егенде. Бәбәғаттан туғыда ұласы ұқтақ, бұтан өйтен кебе. Гепатит сыры бәрділбә бұлады. Бәрді өлтін личный болын. Плоть дол, тарақытыға, тоқытырды ұлдылы. Жер дүнен бір тарақ бар болу ұқтақ. Жер дүнен қаз бидді, бәғат егер бидді тарақтақ болу ұқтақ. Үсі шөй болған икілі тарақтақ болу ұқтақ. Да, нәрте болу ұқтақ. Конечно, барыты бәғаттың бұлайыз, начиная себе личный гигиена. Отын, тоқчын профилактикалар балыры. Профилактика. Қайдақ көріне бүді. Гепатит істені тұн төтіту беге істерін істебі тағабы кеге гепатит істақ, енден білер болақ бітші бітті. Күнен баран қадыры мандық есегер кедіққа тоқ ұрытын ең біле өйді әбәкі мәне білі жон
куттан, рана не куттан, андиевит куттан. Конечно, волдагана в первую очередь диспансеризация, обследование своевременное, бегатин харстан, умнумакка, гаджин, диспансеризация, бегатин волдар батасылай, онна гаджин, ингараллар. Икким была на вакцинация обязательно. Ол гепатит СРВР, ботак боларин, аларин бал, обязательно вакцинация. Гепатит была национальный календарь, кэ уже кирен турор дам уратта, ось. Ол тэрэвэтэн кэнэ сразу гепатит бэны берэлдэрди. Вторая личная гигиена, конечно, это эпипетингоды бритвин, бритв, маникюрин, ножницы, барты, индивидуальные блоктар, тату, салонарга, эти, мэнэх, джелэрге, инхэджиман, конечно, тэптики хэн лахтара болуэди, нэхтэн бэдэнэр барар болахтара ди, олит, мулан обязательно салон, где кэддэрэн туран, лицензиалах, хэн булан ди, ты салонары хэн бир уже бэрэбэркэ барар каждый три года хэн бир. Ой, это не тех барабан, менях делерка, джонурка барабан, где стерилизация хадах барабан билде полагаде. Мин тепчики я улла мэ, инди я хамы хед джонуру биле бине. Ага. Он ол кэнит тэхин бир алгаска тухар болохтарин шап полагаде. Конечно, никто не застрахован полагаде, гепатитис не дремлет, тею курдук. Он то холор мин ирахулус колоровын сэп, ага, койба. Он улана кимерекельбит, он гепатит тахабит, ага. Он темис стыпалах пана, а что касара хылнан бидде, кевен сеп, это билден септе? Ох, эн буллаган, знай, белер буллаган, дикини гепатит стаганди. Например, ча алгас буллаган бир бритвадан институту кутта болунди, ты ону көрдүн, бен кошаган аджипы буллагана сразу идёшь. Билер буллаган бен браскар бараган. Уже сразу анализ утараган. Ана анализ буллагана сразу билимен сөп. Инкубационный период тем бар. Ол период буллагана с момента заражения до выявления симптомов. Олада до 6 месяцев то булон сөп. Он такой бидхэп. Олитен билден бири бастан сразу тараган. Он там был лаган, усейн аспатинган тутараган, он там алтай аспатинган, барата отрицательный был лаган, точно состоватахат. Он там хлоре бу гепатит так чонда, хорох чон кубсталлара битоду, битар кубстабаттара битоду, бандык, кихи, джон билях так, то бы кихи гепатит так чон, хлоре даревна гонды кейн кихи бар был лаган. Тон... Тох чихан гэнэм бэн драскэ бута. Мин анавар билях дэхтар дэхн, меры предосторожности болар булай сразу ди. Кэнэн тура пакыт, конечно, бурка пожаят, яка все тарге через... Сылла спаку, распакай дяпа. Он и кэсэ цэган не передаётся воздушно-капельным путём булага ди. Обязательный контакт с кровью ира булан, либо, ну, половой контакт булан ади. Олитэн билякка надо дэхн ивэн. То, конечно, джоннор ден кавсэбэттэрин билэвнэ. Конечно, кавустар бол. Кавустар куттаналлар, джон саңатытта. Джоннор бэттэр бола, гипотетсы тоғара улаққан ғырыртын күттүк әтеқтэдэн тахарақтар әде. Тем более, когда древнелерга, да? Вот он бюджейн әттэққа білі хылласпакка, ураспакка, ғараттақа астабад. Да, воздушно-капельным путем не передается гипотетсы, гепатиты. Гепатиттар он доктор де. Чон оттон илдебатты хугара олақ растык, да. Онна суна тараны хылджа кана дебит кырджык таганы же. Ите айеден барын саңа өйдөн иттим. Колубра нар ыс инди ханатчыбын сеп. Айедени кырджык же өйдөйдім. Онын билем кантан ара киддаққатына тағыстаққатына идегетін суна тараны хылджа кана да. Оныттан бен баға ханаған терден кебе хергер. Вердистерга эти методы болон, бегатын карыстанын, сувиде диспансеризацияларга хэджан, лучше профилактика, чем потом лечить. Сэ потом тебе дахал хэм, ага, колбара профилактика дебеке, мандык диспансеризация дебеке дере диспансеризацияга баран, джон гырыларын били эрде билэллер бэттэзи, но койутан билэх кэрэте эрде билбит ордук болага же. Олхин онна анан диспансеризация дем барди. Ага, антон гепатитта Пынду хайдах туян ихиттахтарына хулара бу жокускайга амастан кан баралар дейдин? По месту жительства баралар, оны булан икини инфекционистке передавайдыр, берер, он инфекционист уже бэйті симптомдарын көрін, уже хайдах план лечения уже толкуйдур.
сепоннан билет туго тутухан баратын тутухан эмтеннегане чугай болар булагач. Аны полностью вылечиться можно, гепатитсызда. Чакырстена Валентиновна, келен бүгүнгү күнгө келди табыкар яха мактанабын, өссө даган оттон бирилер бир келер, келен кепсер, ипсер, сепоннаты үлагар, үрдүк сетилер багарабын. Күндүк рачилер бит сүрөк ырытын интергергер боллакатна салгы бегиннин бирге болуң. Күнді көрөтчілер бидігер, күнді стәйтчілер бидігер өсетігі литистің әғарды болуқтың, онытын тағаржа тақсарда қойп болақытына олыстен қалтаран, бүгаден сәрінен қамын семен сөп, қырын адалақ болақытына нағатын ұратыман жағат тағаттан. Білген болағына маңдық бігеқа бұл сүрек ұрытын тұғынан кәпсетек-пөтепсетек-пөт, бұл екі түхімақ ұстатын тоқарым, республикеті Цебраха, кардиолог Алена Егоровна Харабынова Илджитты кәлі. Алена Мақтала, яғы кәлбеккер. Олық үлен бұғыттан сүрен кәлі. Әбітер? Аха, бүгін өлі бүлім әді. Қата. Оның соғы жөп біттірі. Оны тұнды, аха, жоңғын нұрокуң ғытта тұн үлестер болаған жыбатта. Бен үләғаттен, сүбәғаттен, амағаттан. Жұттан сүрақ ұрыта ден, тұн қайда қара тоқшын етеққ Кихи біле бұл сүрек ұрыта күтталлақ ұры болар болаға жібатта, біле оғардақтан сүрек ұрыхақ оғылар түрі дақтырына наға қоғаған болар, істерге дағаны көрірге дағаны, оныттан Симбир Сахарын істаққа тоққары долгуяғын, тоқтан әрі санарғаңын еме сүреген ғылжыр болар, әбітер өпсінен тұрып мөлтоқ болан сүреген ғылжыр же, өпсінен бұл сүрек ұрытан ға әлбәқ білінге кәмге. Аха, оныттан бұл статистика еңкөрдерінен әлбәқтен, оның бігі бола бұл сүрек ұрытын тұғынан ән көпсәрі жа, тоқ қанық ұрылар балары. Сүрек ұрыта в основном бастаға местаға гипертония, оны ишемическай болезин сердца тұрар. Ишемическай болезин сердца ден бұл бірчинеті тұмыр күрақтан болар. Бұл сүрек тұмырдарғар атеросклероз үскір. То есть беге ағыбытта в основном сылақ ағыбыт, бұл избыток холестерина. Со временем беге тұмындар бұтығар тұқ жапталға күрдік тұқтынан келен барар. Откладывается. Мұнюлаларды алады. Откладывается күнан келен барар, онына сүрек тұмырын бөлір. Бұл процесс сразу барбат сенбір. Кене болағына хин өрхоғыз онча хыл еген барар процесс. Тұқ әр жоңа бұл процесс уже бұған састырттан әр жоңнар бұл инфаркт, оны инсульт боларғар, кенер рисктара үрден тақсыр. Әр жоңнар бұған састырттан уже маны кенер қайдақчы құхуы, бәлерін уже көріне жақтақтыр. Онтан жақтар жон, жақтар түді, кене болағына жеті бейхон бес сағаттын. Оларды менопауза хақалын түттін, кене ристереме үрдір. Онтан жалтын, хеттон бес састыргар тидіқтіріне инфаркт, инсульт ұрғыта тәңнен қалар статистика көрдірінен. Чонда бата астан сыттан сылтан біле тұмыр бөрінді ғана ол мандық холестерин мұнюлдан ондық болар деді бітті. Тұғын бірген бұл острай состояния сүрек ұрытығарды, сүрек тұмыр ұрытығар острай состоянияналар бейіға инфаркт болалар, оны инсульт. Тұғын бірген инфаркт бірчинеті. Бұл атеросклероздан болар. Кене бұл әттімде жапталға көрдік атқылады өйсі күнін сүрек тұмырын бөлән ер. Хеттон бірген бөләді ұже ұрғақ, оның проблемалақ кей, бірасқа, жән керен бар, сүрек ағы жыр.
кине сюрега ген сеп стенокардия напряжение бар стенокардия напряжение ген ну диагноз да кине вола она улелир холобра обычная нагрузка ну улелир где тагор улелир где тагор улелир или вола она тагже тахсан хамар ага отчего кине сюрега ген сюрега сюрега кускете бен сеп Абу сюрган оттугер ыджен сөп, олыры или тигер берен сөп, левай тутугер, ой или көксутугер берен сөп. Кене бантан сылтан тоқтур. Тоқтур гынгена түхер, или олыны біраз кәжіп болғаны, бұл біраз манны күреған ғырыдағаны нитроглицерин тутун ден сөбелен сөп. Или нитроглицерин ыстырнар, отчо бұл ғырыта кенені ахан қалар. Хеп, олиген стенокардия напряжение ден именно бу физическая нагрузка кини бу ишемия болан физическая на любой физическая нагрузкага сюрех күске тебер. Хеп, олиген бу кырабыт тымырынан сюрех постоянно кислородка надер кини үлелидер да. Олиген бу сюрях нагрузка веддана сюрях кюскулилир. А чё кинья хал бах кислород надо. Олим бы кирабут тумрнан кинья ха агаяк кан кирен бу ишемия вызывает. Ага. Бу хамы даже бу хамы кинья ха уже симптом хох симптом уже вызывает. Олим ирахтар браска вараллар. Хеп. Онна бу истечлерге тухая на теме это практика кордоронернен биохаманны кардиологтарга нестабильная стенокардия ден бар понятие да олата прединфарктное состояние ден үксе практика кордоронен жоннор тулуялар обращается к маттар ага онна уже инфарктан бран киректерин сөп биоха колобра неделя инфаркттыр неделин не кинер нестабильность прединфарктное состояние аджалар олата Каханда хүрега гаджуватах кихи бу нагрузка беддагана хүрега ыджар. Ахияр манан, бу көмедіргер берен сөп, ахияр. Хорох жанары тәчілер көмейм дихана абдым жиллер. Оны бәлір ол, или тымны бұдым дихана абдым жиллер. Оны ол бәлірім тіні хаджалар, біразға кәл әппеттер, онтан же мискетчі ол инфарктан биға тенгілер. Ол оны уже бу... Бюхонын саспыт әркейі, или бюхонын бейсағын аспыт чөчаймақ олады уже кенер бәлерін көрін үйіқтәқтір. Оты сақа әргері бандық қандық сүрек үрі тәлбағай? Гипертония, ишемическая болезнь сердца, тон уже побывающий бары. Сердечная недостаточность на әлбәқ, бұл бары сүрек үрі та тұққағылар. Сердечная недостаточность кагалар финала болар. А то это холестерин бутон кайда коронер бола бути. Холестерин бутон. Намга урдук. Бу спеца анализ тут работ. Ага, липидный спектр ден. Бу манна короллер общий холестерин, липопротеиды низкой плотности ден. Обычно куган холестерин ден тебе бьи. Липопротеиды высокой плотности, он на триглицериды. Бу доступный анализ любой поликлиникага, любой улахан больницаларга, районной больницаларга бу бартан голлар. Доступный. А что он имеет терапевка тиебинде? Он тиебин кайебинде бу ванник анализтер тутарах пан нада ген? Эптер кайдайд. Аннук, ага, аннук. Общий холестерин любой тока лалар. Эти медосмотр дар баралар де. Ага, общий холестерин глюкоза бе бар болар. Он уже колобра ол медосмотрга бара жан холестерин өрдүк жанр обычно полики тока дальше обследование айтачылар. Тэск скрининг метод курдук. Скрининг курдук, да? Ага. Отон тохчан бар батон өсө. Сүрөк ырыта үксе маннык долгуюттан, стресстен иген сакаланар дилдерди. Итинен тохтияны гыны. Қолыра нар санағы жондар балалар, әбетер білестер, естерин жондар сүрақтары елден керен барады. Оны еті жігіне ақты. Стресстен бұ защитная реакция организма.
Тох айлга ну кунгурбут, тохомит боллагана стресска кихе мобилизуйся кнар, да? Бу манна бу стресска мигар альбахпа гормоннар брагаллар, ага? Что бу кихе обычно кортизол брагаллар, адреналин альбах брагаллар. Дарова кихеха бу туга галбат, ага? Кухана галбат, но уже сюрягар ирлах кихеха колобра ишемической болезнь сердца бар болгана, да? Давление лах кихеха бу кинеха тон провокатор курдук болар, провоцирующий фактор, стресс там бран жоннор инфарктан ими киречилер. Стресс там бран инфаркт, а то нага стресс кемигер. Давление тахсар, бу сюрях улета кюхрер, оно бу и так сюряха сюряхан тымырдара кырабыт, сюрях бу стрехы куханнык тулыр. Ишемиеті би кюхрер, давлентын тахастаған эме сюряхан нагрузка болар. А так, ну, были стресс тан тон буманны хлора эти эпидем продукта хлора доробилара сүрөктөр мөлтөгчөн кырдык кохандык жая аларга кохандык жаер болгон провокатор курдук болор провоцирующий фактор хлора стресс ок болуп деп те болор кинг сүрөгө стресс алганы сүрөгөн ырыты күйрөнсүп давлентти таксынсүп ол кинеха отон бу эяка холора бир балыга келелер булага жан оно төө эдердер келелер эдердер келелер ага эдердер келелер келелер булагына холора бу келендер сүрөк бит бу анын элдер ден келелер ду эбитер кайдагары тугары билдигири ден келелер ду эбитер кайдагай в основном бияка скорой сүрөктөрө жүп жүнүп алалар ага приёмный покой гөлөлийбин ага олунна биги арартыбыт дип диагностика дем бар ага или бу не обязательно ол хурага жүп болгона инфаркт болор дем бота. Он анамнез кумуябыт, ырыга кыттык эстебит. Он факторы риска көрөбүт. Он ЭКГ-тын көрөбүт, бастыкка учурат. ЭКГ ишемическая болезнь сердца или инфаркт болуп болгону или ишемическая болезнь сердца ЭКГ бастыкка учурат. ЭКГ болор, он ЭКГ информативный. Аңарда ЭКГ-ны көрүнөлөр мут бейманлык. Предварительно на уровне приемного покоя. Сөйеп, онтон эти қолыра дабылынелақ жандар әмтерін білі нар бір кемге бір часқа ехесіл жақтақтыр чоғына кенлер дабылынелара тон индикетен барды үшөй болар дейінде. Онтон сүрақ ғырғақ жан гені қайдағай. Сүрақ ғылжар кемегер хиллақтақты өбетер ғылжыбат табылағаны манды кеме сен бір стационар көрдіман ехе жақтақынды. Давление лах джон кинер постоянно эмтерин их доктор. Сюрях ирыхах джон, если ишемическая болезнь сердца турбу полана, кинер эмия постоянно эмигеллер. Но химбир бо кинер, кроме бо ишемической болезнь сердца ларын, тағынан кинер сөйт давление лах полалар. Давление лах полуқтырын сөп, сахарный диабет так полохтарын сөп. Олеген бу обязательно кенер пожизненно их тактыр. Қасыра күн кем тоқту ген болу да? Онык болбат. Сүрақ ырақтыра жоннукте. Тон примерно 5-6 таблетка хэм бир анынар. 5-6 көрің де? 5-6 көрің. Сүрек ғыры лақ жүннірге, если өсі бейі сапутыстушы патология лақ болуқтарына таблеткаларыме әлбән тақсар. Телепен кәлі көрсөбіт. Алло, телефон кәлі көрсөбіт. Алло.
уранки успитерга. Сеп. Бу сахар не дивит так полохтар, не все сахар дратнем эмигеллер. Барата индивидуально. Каспидди ки яка баралдаргар атанатандык туспадус патыктия. Онтан бу сурях ырытыгар табак онна арыгы улахан бортыны ылар денетеллерде. Жеті түхе жинняғайын кардиолог кейі бұғытынан етер ал. Бұ жинняғ табақтыр болықтырына, табақтырын бұрғықтырына да, постепенно ачытықтырына да. Табақ сүріққары болтақ, кене тыңылыры түгірме бұртылақ. Табақсыз жонлар, табақсыз жонларға атеросклероз, то есть бұ атеросклероз түргенік. Үскірді. Олегінеті табақсыз көрене факторы риска ден керер. Одних из факторов риска керер. Арғы боллағын, арғы мек оған. Но бұ специально диета бар. Сүрек ұрылақ жүрінді. Дері етіқынан салғы көрсетек бұтсы. Білеген рекламаға тоқты бұл. Күнді көрсетер бұт, күнді істетер бұт салғы бігінен бірге болуын. Оныттан арғы табақ бігі сүрек бітігер тоқ көхағаннағын бігі көрсетек бұт. Күнді істетер бұт, күнді көрсетер бұт салғы бігінен бірге болуын бір түхіме қалла. Күндіз тәтшер біт, әпірге тәтім чаға чепдік бері. Сүрәқ ғырытын туғынан кәпсеті олар бұд, біраз кардиолог Алена Қарабынова үлжітті олар. Жәрі доғыттар біле, арғы ең туғынан кәпсетін сөйппетті. Арғы сүрәққа түхі оқсыры бұ, нар арғылыр боллаққа тұқта түліпен бәрі бісіп, арғы бұдан тұқта кәпсеті әқ біт, аға? Алло! Мерцатын нәретмейе, онынан клапанлар үлелерін тұғынан көпсейірі олар қырытық. Еттін дейін, білер. Екес түліпен бар, оны пақа телефону баппыт. Алло. Алло, дұраба, аға. Үте күніне. Әпірі тәкен кері Олеговна. Оны әпірге тақсы бұт Алена Егоровна. Ұғыс алдантан, сандаман жақына. Бастығы бапыр оғы. Сүрек тоқтан ұла тұрыйды. Әйкіз бапырлығын болуына бұл 6-15-7 сақтақтар сүректері үргітігер әттінге, Айона. Сүрек үргіті инсулин пақ қобаға қалады. Атеросклероздан үнде құрдық бұғардыңге. Оны профилактикатынге Әтерім болар, қайда біне көбейден. Аны үйіз бұрған болағына бейге сағалар отынан мағынан әмтенеді. Деңі күтін бірі сиыр ота тоғалыр дейділер. Тәрі үйінен бәйәғар ұлынағын ген. Әбейді өбет мақтал ғандыман. Жәрі, бастығы етігі тоғыр білбәттілер бұған арда тоқ жәді? Мерсәтіліне әртмейе. Дұра боларым. Бастаң әте мерсәтіліне әртмейе тұғынан қыратық бұрыс сөйдік дередеқпін бағырабын. Мерсәтіліне әртмейеден сүрақ үлетін үлетек әлілер. Бұ маңына керер фибрилляция прецерді, оның әтірпітане прецерді ден. Бұр аға ұйтатшы бұтығар, оның ден диагностақ бұғылақ. Сүрақ жігіне ритмичін өліліктақ. Обычно когда все говорили рабочие ритм синусовый день, то есть сюрах манник просто идёт так манник улилир, раз два манник сокращается, расслабляется, бумерсательная аритмия, сюрах электрический орган, проводящая система лах, биотэ манник электричество проводит, хэп манник если так она эльбах пагай бриме барар, просто идёт кепсиатем мин Маннык үлелер дейтім. Нормальны сүрек маннык үлелер. Раз-два, раз-два. Ритмичны сүрек күрук үлелі тұрар. Онтын бұ сүрек үлеті кәлінің кені маннык үлелің керен бар. Қатишны. Мерсәтінің әртмейі. То есть маннык үлелі әбет, бұ маннык. Прицерде бәлірі үлелілер маннык, ажылу дүшке маннык. Олеген бұ... Мерсәтеліне әртмейе, әлбәғіме, үз
че үс местега тұру дек көп, да? Онна кене мерсатинны аритмия осложнения лах. Сүрекқа маннык онна частоталары үддән тұқсыр. Сүрек дебейді норме алтон тұғын болуқ тақсып, бұл мерсатинны аритмияға сүстен тақсыта дебір, күрук. Тоқта болақ оқ. Бұл маннык сүрек үлелән сүрек полости дек көп. Улаатан қалыр сүрек. Сүрек қотой бұ мерсатинны аритмияттан сүрек полистыра улаатан қалыр. Онна хамай тух осложненията инсульт болыр. Мерсатинны аритмия лақчыннур риск инсульт. Инсульта повышается. Кардиоэмболический инсульт. А что она бразит петемтеренгенегенна, да? Бу инсульт тухтан болар иден, да? Бу сүрекка манна ушка ден структура бар. Хеп, джиняхты кулгах курдук көстер. Бу сүрек маннык сүйөлләтагана сүрек постоянна хан хачайдыр. Сүрек бу сыгалалириттен турбулентный поток өскүр. Олейн бу манна тромб өскүрлер. Кикыра тромбиктар өскүрлер. Хеп. И ол тромбнар бу обычна хамы үчүгей өскүрместелер ушка лево предсердие болар. Бу тромб өскүрүн ырак билбет. Кини ырытынар баттаганы, хая баттаганы. Онна бу тромб биремит үтүкүн. Каны кытта потоку крови, хеп, сүре төбөтү мурдар гартиен, кайдак чакка бөлөнкө бер, төбөтү мурдар. Отчогуна бу ки инсульттан калар. Инсульт причине темелбек, бу бир одна из причин болар. Мерсатинная аритмия. Бу маны кайдак предотвратить, да? Бігі тұқ қану батырам тәрәнгі бұд. Қан, бұ сұғай дүллер, кардиомагнил қану батыр дүллер. Бұ мерсателіне аритмиялағы жанырға кардиомагнил басы бад. Альтернативыра күрдіп болды, той түгуді іспет болғаны да. Бұ манына аты немтер басылылар. Иті ұта атчы бұд ехара болу, қысарылта, ана атчы бұд абычына беге қысарылтаны бұд, продакцияны бұд, оны эликвіз. Бұ кене білер болуқтағы, қанды кемтері әлі. Түн сүрек тоғыладыр әді біттір? Сүрек ұладыра, иті бастығы причина, әлбәк, причинеді әлбәк. Бұ мерсателіне ритмия, ұладынарар сүрегі, ишемическая болезнь сердца. Тоже сүрек улатыннырар, гипертония улатыннырар, бароктор улатыннырарлар сүрегі. Барыта улатыннырар епетті. Барыта улатыннырар. Бұ барыта ула, бұ сүрек ремоделирование сердца дем болар. Улата сүрек структурата, сүрек бәті уларен қалыр мұшсада. Отчығына бұ маннық улар бұд сүрек уже сердечная недостаточность тиер. Любой сүрек ырыта финала бұ сердечная недостаточностька тереддір. Әме кардиологияға әме ұлған ба проблема. Онтан бұ 6-15-ті ақтар, әтті онын ақтар қайдақ профилактикаланы бұд дебеттер жетін. Бары дағаны болу да, қаян дейтер ғарсты ақтар бұл бұдағы болу жетін. Тұх, первичный профилактика дейін барсы. Бұ манына бұрастыр әтерлерінен биоғын бірген кене ұрақтан тұтылықтақ. Тоға дұрой беті тұпсырғар. Бастығы өчірат табағы бұрғықтырына да. Ете. Арғы ек қоққына да. Онына ұяғаны көрінек қына да. Сахары көрінек қына да. Аспадым. Онына нагрузка. Физическай нагрузка. Нагрузка надо болу, да? Бұл маны қолыбыра әбі яғыннақ, сахардақ, сахарының көрінер болғаны кені бұл фактор риска ден кейдер. Оны түкетін кені күтчетілін сөп. Но ес фактор риска үкке тұққарақ салылар. Модифицируемые и не модифицируемые дер. Не модифицируемые денге кейдер возраст,
Эп, он на мужской пол, женский пол. Маники ехать дахтулы, ребят. Эп, потом курдугите бьёхан, уже бьёхан састратан, кенер уже серехачи барахтах. Эп, он тон модифицируемые факторы, где бы именно маники ер табах тардыта, аргихэхне, лишний вес у торых суху, сахарный диабет так была, сахарный кочетен надо, ага, он физическая нагрузка лар. Каждый на я отут минуте физическая нагрузка хамы. Хамыхта, кондиенте. Караманы тугор упражнения лар. Хамсаны лар омрамота. Олем я сюдяган комельхер. А то бы сахалар же отунан маханан им тене бити бтерен тухчаханды. Сурак онука беринер дуа, сурак оно истер дуа, билер дуа. Бу тухпай, ага, хоро. Эм браски хибутнан бен санан. Холо бра инфарктабыт жоннурда. Мен браски хибутнан инфарктабыт жон эмен оннар кенерге. Бу уже вторичная профилактика болар. Кене брас тугар хаджар, көрүтүгер иститигер, онна эмехер. Отмас тен фитотерапия. Мен отмаска итагаябин, тон итагаябин де молода. Бу дополнительное лечение курдук болар. Не основной лечение. Дополнительное. Сана били бөгөр көтөргө дөшөй болу же. Кене истагана даганы кене хатуктук ооганы албат. Оган бран симбер оттон окко маска херге мен бир көрөк канада наа харал багы коюуну эр очту вакт жанетелдер. Сеп, аха. Проблем уже диагноз турбут киге бу отунан маханан эмдермет. Аха. Только препарат. Аха. Же. Сеп, отте диета дити паттеди. Аха. Бу кобра аргыбыт биле диета бутте маран капситен сиппетте. Аха. Диетага тугу көрүнө бите сылага хиок так биттенде. Диета номер 10 тем барди, ага, бу именно сердечно-сосудистой ырылах чонурга анамы диета, онна бу обычно средиземноморская диета басар дилер. Да кене брабылата джен рационугар 500 суткага күнгэ да 500 грамм овощи, фрукты обязательно бар болуқта. Суткага. Ага. Онна неделяга 2-де 3-де балык сыяктак. Любой балык. Морской да болгон, особенно биги бу котудойду балыктар болгон. Эти неделяга 2-де кыхыл, эти неделяга 2-де сыяктак. Аргыта, ну, сыта гок. Ага. Куруса рационугар бар болуктак. Индейка бу арыда сыта сок да. А что интернетом было кое-что типа диеты номер 10? Доступно барда барга. Он на бу маган килеби, а что надо? А что хара? Ага, до дорого до хакилепто. Карга да күнцеп. Но бу маган выпечка маган килеп нежелательно. А индик телетеллер, жана жиктер кийбир. Ага. Аннукчен, но бу манын ага хаятахана тутустака кемишей болар ди. Атан то кайын да эсе мандык бахара бутта. Буле атеросклероз дегенде. Ага, эти сы бу кыбыллар ден аттым батта ди. Эти дене бар өтүн эмир үдөбөчөн баалары болуч. Эти атеросклероз ден хеп. Холестерин. Бу холестерини биги таттан сылак этикеттелабыт. Ага. Растительный животный жиры ден болар. Ага. Бу избытага кини избытага бу сы туккан устун устаджыр болади. Ага. Ахрал бак боллагына кини боллагына сосуддарга маннык сыстан ер. Онна сыстан ен ажо мунюлларда. Бу тымыр тымыр просветин бул. Тымыр болла жокло. Бу чөй тымыр да. Антон атеросклерозунун бөлүмү тымыр ден уманна кытыларга сыстан бу просветин бу бөлүр. Ага. Сеттон бирген бөлөт деганы уже кине лэджер.
сюрега гаджер. В основном ишемическая болезнь сердца сюрега гаджер. Ага, бу этим же, бас такы симптомнар қам тағына, где-то 200 метр қам тағына, нагрузка бердіңіна, тыңны тағы, ну, күхін тағы тағыстағына да, қамар, мағағынға барар да, күнжақты жүнір қолы бар. Оны мағағынға бар неген ағайар хүреға. Ага. Оны маңны туғығар, челігігер берен сөп, илетігер берен сөп, ага, күхстер берен сөп, или сүреға пәгінен сөп, тыңы қайтырен сөп, отчоғыны кені тұқтур. Ага, бу тоқтытыр үрі, ага, пациенты. Кені тоқтур сыннянар, ас бұқырдық болар, дәлші бұрыр. Ага, онлық симптом бар болар, кені біразға бұрын тұтатына әтектағы. Тұн абыршайсығын ақтағы. А так, онлық жон күрдік балылар, мандық скорейінің ғыралар. Ғыралар, ага. Бұл олық кейі, әте сүрақ ұғырытын тұғынан кәпсеті алыр оқ құрдық те, олық кейі білбәден әл бі, құнаттың күнді көрәтшер, күнді үстәтшер, бүгінгі беріні болғойын істебіт көрбіп болаққына, әгеме әлбәғі ұлымыт білбіт болықтақ қытте ханы бұн. Алиона, әйеқа келен үлді табықар мақтаны бұн, үсті тағыны кәпсенін әлбәқ бұғылақ, сөп ұнаттың қағаныр әме бұ береге келенген үшейдік әме сақалы, мақалы тұғырды көрәтшілерге, істәтшерге бұғарар, сырдатар келен үлді табықар мақтаны бұн. Әйеқа мақталын. Күнді көрәтшер біт, күнді істәтшер біт, дәтім сақара жетін істің, бігігінмен бірге болуң. Күрсаққа дере.